nari gutungu musacha basacha tigamba erese igo nari gutaru musacha ngokwana buno musacha ngokole bintu buno musacha mbuyamore ayenga kiura ngokorole bintu buno musacha ngotarole buno musacha nutenenere chigoko irenga chirabaga abagakambale nataka aya nara mukeli nchotenena kwa ngeli na etabigwe yetaliyo ngeli yege siege betongo bera bosyo nayo mwalimu agotumia bune spirit tenena chingoko irenga ubwatali bwo chingoko irenga chimboli chende kiracho noruje tali kuirane lyongeli kakikwaba nabo linga chingoko irenga amagena ali chiabegete igoro narenga karegesera to be the dominion of everything ongeli genda bakae wokobwa lakini yabago tabanga ina mangana yabangina ne bintebike obongeli koracha naendo ngeli ncho naendo ngeli no chororo bororo ngeli gakimambi tojo karanza wachandikire omwana omonene ndi kwamonyorete nogwata abana tinkobori onyore tukali na bana ongeje omwana omonene epatide yaye itukoki ulio monene ulio korose ti umusacha ongeli mtu do you see endo ngeli lakini abana baliye bakoro kuchali siongeli ke muntu ngeli nginama nyete baketali kibakensa nonya neli tukae na ndi nechinsaire ngwa omongino oli alebete. What do I want to bring? The manual of marriage is in God's hands. The one who created this man. Togendo bagaka togende asomo tongyo ito na kige kugera tuatero gotera kolinga naende amsalaba ni mnyo gempofu ya pita yonasham nipe salaba na banyasai. By creation and redemption, we are gods. Into na banyasai asobotongi nase gentoki ogotole